Kwa mũthenya wa kelĩ nthĩnĩ wa ĩlungu ya kyumwa kĩmwe, maũndũ ma kĩsomo isionĩ imwe sya kaũntĩ ya Makueni nĩmatambaĩka kumana na wia wa amanyĩw'a kũvithũkĩwa ĩvindanĩ ya maandamano ma amũika ma Gen Z ala syĩ kĩvathũkany'o vaa Kenya. Sukulunĩ sya silikalĩ na sya kĩmbene isionĩ sya Kibwezi syatinda syĩ mbinge, vala navo atandĩthya mĩsyĩnĩ ĩĩ ĩlĩ makwata ũkũno ĩtina wa viasala syoo kũtinda syĩkĩĩtwe ivulĩ kwa mũthenya wa kelĩ kyumwanĩ kĩĩ. Maũndũ ma ũkui namo mainatiwa ĩtina, vala ũkui lelũnĩ wa Mombasa Road watambaĩka kwa mbee wa masaa atano mũsyĩnĩ wa Emali ĩtina wa andamani kũvinga lelũ ũsu kwakyanĩ kwa ũmũnthĩ. Ken. Nĩ nza wa ngeti ya sukulu wa mũsingi wa kũsoma na kwĩnũka wa Kibwezi Township, ũla wĩ katĩkatĩ wa mũsyĩ wa Kibwezi, kaũntĩnĩ ya Makueni. Sukulu ũla wĩ mita kauta kuma vala imwana ilĩ inakomanie na kĩkw'ũ kya kũsila isasi sya maovisa ma volisi kavindanĩ ka maandamano ma kũleana na ũtongoi wa President William Ruto wa kelĩ wa kyumwa kĩĩ. Amanyĩw'a ma sukulu ũũ ũla melaũkĩte tene mwendonĩ wa saa 12 kwakyanĩ kũthi kũkwata kĩsomo maitũngwa mĩsyĩnĩ kumana na wia wa maandamano ala meĩvanĩwa mũsyĩnĩ ũũ wa kana ũũ. Ĩkinya ĩla kũũsiwa nthĩnĩ wa masukulu onthe ma silikalĩ na ma kĩmbene ala me Kibwezi na mawĩthyũlũlũko make, vala ĩkinya yĩĩ ĩtanatia ĩtina viasala. Vala atandĩthya ma soko matanavingũa viasala syoo maikĩivithũkĩwa na kũywa ĩvindanĩ ya maandamano. Wia ũũ wa alimũ na atandĩthya ndwĩ wa mana ĩtina wa nzeve ya maandamano kwambĩĩsya ũkũsĩwa mwendonĩ wa saa 5 sokonĩ ũũ wa Kibwezi, vala amũika mambĩĩsye kũkwata taili lelũnĩ na kũvinga na mavia malelũ onthe ma kũlika na kumaala mũsyĩ wa Kibwezi na kũtambaĩkya maũndũ ma ũkui. Ĩtambya yĩla ũthothoie maovisa ma volisi kwĩyumĩlya kũmasima kwa mũuo na maũndũ ma ũtandĩthya na ũkui masyokethya ta kawaida mwendonĩ wa saa 7 sya mũthenya. Ĩkinya ta yĩĩ ya kũvingwa kwa masukulu nĩ ya kũsĩwa mũsyĩnĩ wa Emali, vala amwe ma masukulu matinda me mavinge kũsesea amanyĩw'a kũvithũkĩwa ĩvindanĩ ya maandamano. Maandamano ala makũsĩaa maovisa ma volisi matinda kwĩkya nzeve ya kwĩtĩkya methoi kũvalany'a andamani ala mevingĩte lelũ wa Mombasa Road kuma kwakyanĩ, na kũthothea viasala sya soko wa Emali syĩkĩwe ivulĩ kwakyanĩ oku kumana na wia wa kũvithũkĩwa. Vala kĩlĩngĩsĩnĩ kya ngusanĩsyo katĩ wa volisi na andamani aa, mũandamani ũmwe wathwa kw'okonĩ nĩ volisi na ĩloli yĩmwe ya trela yavĩvw'a nĩ andamani aa. O na ũu wĩ o vo, maũndũ ma ũkui nĩmasyokewa ta kawaida mũsyĩnĩ wa Emali na lelũnĩ wa Mombasa Road masaanĩ ma ĩa mawĩoo ĩtina wa maovisa ma volisi kũsinda vinya andamani aa. Kĩĩ kĩĩkwa kavindanĩ kala ũla ũkwatĩĩe ta Inspector General wa volisi Douglas Kanja kũkũna mũngũ maandamano mũsyĩnĩ wa Nairobi na mawĩthyũlũlũko make. Aiweta maovisa make ma volisi mai na ũtonyi wa kũsesea ene nthĩ kumana na mbũlĩli ila ikwetye kũlikĩla maandamano ma Gen Z na kwambĩĩsya kũya viasala nĩsyatandĩthya na kwananga malĩ. Maandamano ala kũvikĩa oyu matiĩte andũ mbee wa 50 me akw'ũ, angĩ mbee wa 700 me na maũmĩsye na angĩ kauta mateketwe nyara kana abduction. Vala kaunti ya Makueni yandĩkĩthĩtye maithi vandũ elĩ kũtiwa nĩ thayũ kumana na maandamano aa, maandamano ala ene nthĩ meũweta nĩmakwĩtye ũthũkũmi mwĩthĩanu kuma kũla kwĩ ũtongoi wa President William Ruto. Ukiona kijana akiandamana kwa barabara bila kuogopa askari, amefika mwisho. Viongozi walituahidi vitu mingi sana, lakini ile walituahidi, wao wakienda wakishiba, wanarudi tena, wanaanza kututapikia na kutuambia mambo ambayo hayastahili kabisa. Maandamano haizuiwi na polisi. Maandamano inaweza malizwa na rais wetu kusikiza chenye vijana wanasema. Juu sisi chenye tunasema ni chenye tunaona mbele, si hapa na si leo. Tunataka maisha mazuri, kukuwe na kazi, na vitu ziteremke bei. Ile pesa kidogo unapata, si ya kukula peke yake. Uko na pesa mpaka ya kufanya kitu kingine. Saa hii tunakula tu, na ukitafuta pesa ni ya kukula, hata kuvaa tumeacha kuvaa nguo mpya. Ni kukula, hata kupeleka mtoto shule huwezi lipa fees, na fee imepanda. Utaua watu wangapi ndio ukweli upatikane? Viongozi wajaribu kuwajibika na waepushe. Viongozi wenyewe ndio wataepusha hii maandamano. Wasipowajibikia hawa vijana, hawa maandamano yatazidi na yatazidi na yatazidi. Mũtongoi TV kuma kauntinĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Ken Mũlinge.